Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Tauson Kamalata. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, apempha makolo, makamaka amayi, kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti ana awo akuonera zinthu zolongosoka kuti adzakhale mzika zodalirika. Pa chilumba cha Chisi ku Zomba, pa nyanja ya Chilwa, tsopano pafika magetsi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yalonjeza zobwera mwamkokomo chaka chamawa ngati mmene inachitira chaka chatha. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, apempha makolo, makamaka amayi, kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti ana awo akuonera zinthu zolongosoka, makamaka makanema komanso masamba a mchezo, kuti adzakhale mzika zodalirika. Madam Chakwera amalankhula pamene amacheza ndi amayi achikulire oposera 100 ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi komanso Monkey Bay mu nyengo ino ya chikondwerero cha Khisimisi. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Old memories came alive at Chikoko Bay State Lodge in Mangochi as First Lady Madam Monica Chakwera shared lunch with 120 elderly women from Mangochi and Wachiwiri kwa President wa dziko lino, Dr Michael Usi, wapempha andale mdziko muno kuti asamagwiritse ntchito mavuto a Amalawi pofuna kukwaniritsa zolinga zawo pa ndale. Dr Usi anena izi pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala maboma a Zomba ndi Chiradzulu. Tili ndi lipoti la Charles Pensulo. Popitiriza ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala, boma kudzera ku bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA lapereka chimanga kwa mabanja 600 ku Zomba ndi mabanja 1900 m'boma la Chiradzulu. M'mawu ake pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga m'maboma awiriwa, Dr Usi anati ndi zomvetsa chisoni kuti anthu ena m'malo mothandiza anzawo amagwiritsa ntchito mavuto a enawo pofuna kutchuka pa ndale. Iwo anati pa nkhani ya chakudya sipafunika kulowetsapo ndale kamba kuti ndi nkhani yayikulu. Pamenepa iwo anati ndipofunika kugwirana manja m'malo moyika zofuna zawo patsogolo. Pamakhala khalidwe loyipa lina limene limachitika.